Yo, I show how life fuck up. I work with a man and fi get $120,000 from di man. See? But di work weh mi deh a do is like, di man tell mi seh fi buy some nail, cause mi did want some more nail fi finish do weh mi a do, some more concrete nail. But di man fi gi mi 120 grand. So yuh nuh know seh, when di man tell mi seh fi buy di nail, mi spend $800, cause I never hold it, about three column mi did have, or two left. So mi buy 2 pound a nail, and it come to $800, $700. Call it eight do it. I nuh know seh mi go link di man fi mi money, cause mi done work. And di man gi mi di 120 grand. I nuh know seh mi go do so, bam, and seh, "Yo, General, see bill yah fi di nail, yuh know, $800, yuh know." Suppose yuh see di man face when mi show him di bill and seh, "See di bill yah fi di nail," like mi shouldn't ask him. So mi a seh to miself seh, "Mi nuh own nothing. Yuh own house, yuh own car, and yuh own mi. And mi a ask yuh fi mi money, and yuh a go vex." Mi have a bredrin, mi seh it to him a while ago, and mi a seh, "Yo, if a man have $120,000 fi yuh, and dem have $80, $800 inna background fi yuh, fi gi yuh back, cause him tell yuh fi buy something, would yuh ask him back fi di money?" Di man seh, "Bwoy, mi woulda allow dat, yuh know, mek it gwaan." But mi nuh believe inna dat. Mi nuh believe inna dat. Mi want mi bloodclaat money. If mi do something wrong, do tell mi if mi do something wrong, cause mi nuh see weh mi do wrong. Yeah, Jamaica a normal place.